parasmu rembulan. Dalam prosa lirik karya Tio Ampas Kopi. Di rimba malam, sinaran rembulan menyeruak di sela-sela dedaunan. Ia memasuki ruang-ruang, menghantarkan senyum manis paling manis sebagai bentuk salam sapa bahwa ia hadir menemui tuan kacamata yang sedang berasik ria menari-narikan jemari melingkari tubuh mawar nan seksi pada cangkir. Suara alunan denting pun memecah sunyi, berdansa mengusung rindu yang saling berjibaku setelah mengarung samudra penantian oleh keduanya. Bahasa diam, bahasa isyarat, bahasa senyum, serta bahasa merah pipinya kian menghipnotis putaran detak waktu untuk tak bersegera berlalu, serta pula seolah ingin sekali membekukan denyut nadi agar diam menemani. Wahai jarum pemungut hari, usah kau berdetak dalam detik agar kami bisa menikmati pusaran rindu, menikmati kehangatan secangkir dalam aroma bahagia. Pinta mereka demi meredam gemuruh dalam dadanya. Sementara dedaunan saling berdesau, berbincang angin, merapatkan ranting tanda turut bersulang, embun sebelum matahari melumat tanpa sisa. Engkau terlalu jelita, bahkan Ancala pun tak mampu menghalangi netraku untuk terus menghunuskan pedang rindu di titik bola matamu. Harsa ini tak ingin memudar. Lihatlah api dalam tungku jiwaku. Rasanya ingin sekali menjamahi kayu dalam dadamu, meremas dan membakar arang. Bila pun serupa hitam, itu hanyalah masa lalu yang tak terpungkirkan. Sebab aku mencintaimu dengan segala waktu yang melekat padamu. Aku menyayangimu dengan sepenuh noda-nodamu. Kan ku terima apapun, karena yang ku ingini adalah kini hingga nanti tanpa mengenal tuanya waktu. Mari kita mulai perjalanan perahu kita demi menebas ilalang-ilalang malam agar kita dapati setapak jalan menuju bahtera. Embun bersanding daun, api melumati kayu, fajar menandai pagi, mentari menghangati hari, siang mengangkangi sore, senja mengiringi pintu malam, dan malam pun berkawan rembulan. Dada awan adalah endapan hujan yang menahan diri agar tak tumpah. Begitupun rindu yang terbelah oleh keabadian, laksana benang yang terpisah oleh kain, laksana jarak yang tak mampu terlipat.
Laksana, butiran gula yang mencari kehangatan air agar mentari melebur air dalam rasa manis. Dan bayangan hanyalah sebuah jarak pada rintihan waktu. Maka setangkai kerinduan pun mewujud diri dalam hijaunya daun sebagai bukti bahwa ia ada tanpa kepura-puraan. Kan kulukis dirimu pada secawan yang memabukkan, pada pualam dengan tato mawar bernama cangkir, agar mewujudmu selalu menemani dalam sentuhan hangat bersama aroma rindu yang menyatu. Telah kutitipkan lembar demi lembar surat pada dedaunan lewat bisik lirih semilir angin untukmu. Salam prosa serta puisi dari Tuan Kacamata Imajiner. Salam Ngopi Roso, Surabaya, 24 Juli 2020. Terima kasih.